vivencia. ¿Cómo se llevan? No sé si ustedes roncan. Jere ronca. Yo no sabía cómo ¿Jere ronco. ronca? Sí, a veces es como... Piña en las costillas. Bueno, eso es lo que tengo yo. Y después... Y sí, curado, está No, roncando una banda. no, a mí, ¿sabes qué me pasa? Por ahí estoy... ¿Qué va? Se me va. Se me está. Yo le hago este. Lo mataba, Gaby. Y hace 2 noches que no sé dónde te quiere. Lo acaba de matar. No, este... Hoy voy a conquistarte.